Kopisanangan om tabi Malaysia Madani miampai ko doho i Aaron Ryan Oilen, kabar Dusun do sosodopon do baino, tadau koturu ko-30 do tulan kotolu do 2025. Tumilombus ot porinta popogirot o karaja monoribau hal balanja masi do tomogigion ngawi miampai popointutun do ponginsanangan kumaa babayan sumbangan asas Rahmah SARA. Minoboros i Monteri Kadagangan Suang Pogun om Balanja Masi KPDN, Datuk Armizan Mohd Ali, tumimpuun tulan kaapat diti ginumu di tomomaramit dot SARA nokoingkas mantad 300,000 tulun kumaa 5.4 riong luguan paganakan tulun nongolohing om it au po nakasawo. Suai ko koingkason ginumu'd ponguhupan miampai ginumu'd 200 ringgit sambulan montok diolo di poinsuang id bahagian tinimungan pointantu, kooturan kapapanahan nga poingkason nogi miampai'd kopointutunan karalanon MyKad montok papasanang dit pembayaran ponguhupan. Dan yang ketiga adalah fleksibel. Instead of kerajaan dictate apa you mau beli, now rakyat ada flexibility menentukan apa yang mereka mau beli, apa keperluan utama. Jadi itu sebabnya kerajaan sekarang shift daripada bantuan pukal kepada bantuan yang more targeted, more bersasar, dengan memfokuskan kepada mereka yang berada dalam kategori yang betul-betul memerlukan. Iyo nopo nga rinuba dot manganu'd kabar soira nopo nga pinapapanau do walkabout babayan kadagangan Rahmah kopion dot Bazar Syawal id Kota Kinabalu. Minoboros i Datuk Armizan, kapatahakan SARA maya'd MyKad nga pinotongkop nogi kumaa'd Sabah, Sarawak om wilayah pisampuruan Labuan miampai dot 424 tambalut niaga dit koompit it papaanu dit mamaramit ngawi ponguhupan dilo dot momoli'd babarang kogunoon diolo. Sabah nakaposurat ginumu'd mamaramit takas dot babayan SARA diti it osomok dot 498,000 tulun osokoyu karamit ponguhupan. Damot dilo i Datuk Armizan minoboros, ababayan kadagangan Rahmah nokito sabaagi iso laang tosonong dot koporintaan id saalom monoribau hal gatang balanja masi. Noboros disio, ilo nopo nga wokon ninggisaman porinta id siriba Kementerian Kadagangan Suang Pogun om Gatang Balanja Masi, KPDN, montok monguhup dot mogigion ngawi miampai poposodia gatang babarang kogunoon di topinoin siriba gatang id pialatan 10 gisom 30 pihatus. Bagaimana yang kita maklum, PGRM ini merupakan salah satu program kerajaan di bawah KPDN untuk kita membantu sebagai program intervensi, membantu rakyat kita untuk menawarkan harga barang keperluan asas. Rinuba isio dot manganu'd kabar soira nopo nga pinapapanau do walkabout ababayan kadagangan Rahmah kopion dot Bazar Syawal id Kota Kinabalu. Rurumikot ngawi dit rinuba mongomoi do babayan kadagangan Rahmah dilo dot kaanu monguhup paganakan dit mongingkuri'd balanja monikid tadau. Kami tahu ni jualan Rahmah dari media sosial lah, dari Facebook, TikTok pun ada orang share. Jadi kami jalan sini sebab kami datang untuk inilah, membantu dari segi pembelanjaan sebab sekarang ni kan kita dari kewangan kita kurang, apalagi dekat perayaan ni kan. Ni mungkin kali yang ketiga lah, nda silap. Dulu pernah pergi ITCC, ada jualan Rahmah juga, macam menjimatkan pembelanjaan keluarga lah. Tinimungan monguasa pamalanan kakadayan om kampung maya bogian kikuasaan koinon PBT Manturidongo id watas Tambunan. Minoboros i Tokumodo Boyun Montri Datuk Seri Panglima Dr. Jeffrey Kitingan, tinimungan monguasa dilo kitonggungan id saalom monginsonong pokopio mogisusuai koburuon sosioekonomi mogigion no koiyonon. Tambunan ini adalah daerah yang penuh dan mungkin tidak lama lagi akan ada pekan baru. Dan walaupun Tambunan, pekan Tambunan ini masih boleh dikatakan sederhana, tetapi di luar-luar sana adalah pekan-pekan kecil yang perlu diurus juga. Iyau nopo nga rinuba dot manganu'd kabar soira nopo nga it kaantakan sumumpa di puru-puruan watas Tambunan. Pogulu id suang boboroson dau, i Datuk Doktor Jeffrey i ponogi ADUN Tambunan mokianu dit puru-puruan watas dot popogumud komimilaan id saalom papalabus pomusarahan wagu montok mamalan koburuon kumaa dot mogigion ngawi. Kiguno nogi iyolo dot mongilo kopio kumaa'd kowoyoon koburuon timpu baino om momoguno'd media sosial sabaagi kopiromutan dit osonong montok mitamong kogompoton dot koporintaan. Kiginumu dot 18 puru-puruan watas Tambunan nakaramit surat koposilihan id kaantakan dilo. Kiginumu 1.5 riong ringgit pinoobi montok popoingkaa sinunong ralan pomutraman dit kiharo mantad om monuridong ralan pomutraman wagu id watas Kiulu. Minoboros it ADUN Kiulu, Datuk Joniston Bangkuai, kopoingkaasan sinunong ralan dit komoyon kapanahak kasanangan kumaa lobi 1,200 mogigion. Kopoingkaasan sinunong ralan di komoyon nga kosokodung nogi dit karaja koburuon pomutraman kapitanud miampai'd kowoyoon Kiulu sabaagi hub pomutraman dit aparagat. Ini melibatkan bilangan keluarga yang agak banyak juga, lebih 1,000, 1,200 keluarga, dan keluasan tanah yang terlibat lebih pada 6,000 ekar. Jadi, apa yang dianjurkan pada hari ini selaras dengan usaha kita untuk menjadikan pertanian sebagai cara kita untuk menambah pendapatan penduduk. Iyau nopo nga rinuba dot RTM id kaantakan kopohimaganan pomupusan pinsingilaan kointutunan karait vermicompost om kopoputan bibit durian id Kiulu. Ababayan nulu dot Kementerian Koburuon Labus Kakadayan Sabah miampai sokodung tupis watas tokoro Kiulu dilo, kiontolon manahak toilaan om kabaalon kumaa'd momumutanom ngawi id nokoiyonon id saalom popoinggayod asil pomutanaman diolo. Sangat berguna dan terima kasih juga kepada KPLB sebab membekalkan kami bahan-bahan yang kami perlukan lah untuk permulaan. Inilah masanya penduduk-penduduk yang ada di Kiulu mendapat peluang belajar untuk mencantum dan untuk mengembangkan dorang punya pertanian dan menambahkan hasil pertanian dorang. Kiginumu do 30 tulun tuminanud do pinsingilaan duo tadau dilo. Mogigion watas Telupid pinopolombus ponongkotoluadan kumaa kinopongokunan watas dilo sabaagi wokon mantad dit 20 watas bogian puruan kakadayaan sabaagi kakadayaan bobos onsikou montok toun 2025. Kalantayan dilo rinamai kopihondo pangaramayan Tadau Kounsikahan sompomogunan nayatan kabansaan dit ko-29 tulan kotolu katatalip. Kalantayan dilo mantad no dot kotumbayaan om sokodung poimponu mogigion om momuruan id watas Telupid. Atas kepercayaan dan sokongan PADU kepada Majlis Daerah lah. Tanpa kepimpinan beliau, majlis tidak akan mampu untuk mencapai satu anugerah seperti ini. Sebagai penduduk Telupid merasa banggalah kerana daerah Telupid mendapat ranking bandar paling bahagia dan saya harap kejayaan ini dapat dikekalkan. Kami ingin membuat bandar Telupid ini supaya lebih pesat, supaya kami dapat jaga kawasan-kawasan yang ingin dibangun, and then supaya menjadikan Telupid ini menjadi sebuah bandar yang lebih selesa. Damo tilo i ADUN Telupid, Datuk Doktor Johnny Bon J Kurum minoboros, tutungkap dilo au aanu mongodimpot nung aiso sokodung togirot dot momuruan ponguludan karaja pomalanan watas Telupid, suai ko pisokodungan karaja nogi miampai'd momuruan id bogian soriba om nogi mogigion Telupid. Daerah Telupid yang jauh terpencil di negeri Sabah ini sebenarnya ada keistimewaan dia tersendiri, dan harapan kita adalah apabila kita dikenali, agensi-agensi kerajaan mula untuk melihat potensi untuk daerah Telupid. Tulun momoguno ngawi tisan kosilahon kaanu kaganapan ponikidan lotirik dit lobi ogirot soira opongo poinponu do tulan rumikot id projek popoingkas ningkokoton kooturan kapaatadan 200 75 kilovolt id Pencawang Sumuang Tagayo PMU Ralan Dam Lahad Datu. Minoboros i Luguan Topisor Transmisi Sabah Electricity, Rachel Lim, opongo nopo projek popoingkaas ningkokoton kigatang 132 riung ringgit dilo, kogompoton dot kooturan kapatadan di tokomoyon aanu popotilombus id rontob dit osonong. I Rachel rinumba dot manganu do kabar soira nopongo minongoi ontong di projek popoingkaas ningkokoton kooturan kapatadan 275 kilovolt id PMU Ralan Dam Lahad Datu. Dengan penyiapan projek ini, maka kebolehharapan prestasi grid penghantaran di Sabah dapat dikekalkan pada tahap yang terbaik, di mana pada masa ini prestasi sistem minit di Sabah telah berada di bawah 1 minit sistem minit. Prestasi ini adalah sama seperti prestasi di Semenanjung Malaysia. Bahagian kopogulu kapaampai do kopoingkaasan ningkokoton talian 132 kilovolt kumaa dot 275 kilovolt kisinodu do 116 kilometer. Kopoingkaasan ningkokoton talian dilo kaanu papaatod dot ginoris lotirik gisom 400 megawatt dot insan timpu om kokurian ginoris lotirik id ponong tisan kosilahon aanu mongulud miampai lobi osonong. Ingkaa no kabar Dusun do sosodopon diti, pounsikou mantad doho i Aaron Ryan Del Oilen. Dari sungai hingga segara, Palestin pasti merdeka.